بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل وهو أصدق القائلين: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. والصلاة والسلام على سيد المرسلين القائل: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يكسفان، لا تنكسفان لموت أحد ولا لحياة أحد. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Muhtaram samiin, murubbi kiram, añár aziz ahbab báiyain, añár maa boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah jalla jalaluhu añára beggúnore asóror nomaz foribólla toufik diyé. Allah jalla jalaluhuttu beggúne sual gorí, ya Allah, añárar nomazore tuñí kobul gorí loiyó de, e kisimma nomazor bútore cámil goró, ya Rabbal alamin. Murubbi kiram, añár aziz ahbab báiyain, añí onorár thaimottú hokkán minot aziya ekkán bicí azimuccán Allar ayat, ze ayat zoriya Allah jalla jalaluhu gúm óiye de bonda ókkolore támobólla bóliyore di fiça, gofolotor mazé, gumrair rastar mazé giyé de, tarare yad gorá dibólla bóliyore Allah di fiça. كسوف الشمس أو خسوف القمر. Sanore gonna dóre hoó de, noóile belore gonna dóron. Belore gonna dórile ibáre añára Arbi zubanot hoó de kusuf ash-shams. Sanore gonna dórile hoó de khusufu al-qamar. Iín kiyólla? E hálot iín kiyólla ó, yián hoiyúm. Iín óile insánottú ki gorá foribó? Ar ki jiníc ín gorón golot, hon jiníc ín añárar nobir torfóttu sabut aiccé? أسباب كسوف الشمس أو خسوف القمر. Khusuf ón, sanore ók, ar endilla belore ók, gonna dóron, iín óite diyán sobob asé. Ekkán sobob zahér, dahá za, lakin iín añára no dekíyum, Allah jalla jalaluhu endilla elómdar manúic diyé, iín dekíbolla, iínor asórot faibolla, toi yíanor asór óile mottor beggúne duniyar fua buraye dekíbo. Tóile yíanoré hoó de sababun kauniyun qadari. Allar ekkán sunnot, zeén miyula óile zor de Allaye, endilla miyula no táile zor no aiyé. Allah jalla jalaluhur endilla ekkán hukum, endilla ekkán faisala, endilla ekkán duniyar ekkán kauni, endilla Allar ham, yián ki roid loi, bel loiyóre, endilla zominor dormiyane zodi zenná neki san asé, san yián aile, tóile belor roid zominor mazé foóñsi no fare. Ibáre hoó de zahira kauniya qadariya. Lakin yián honó moksod no. Allah jalla jalaluhur osol moksod sobob ki? Allar bonda ókkolore Allah kiyólla banaiyé ze? Añára beggúne hoi, Allah jalla jalaluhu ek zator touhid goríbolla, ek zator ebadot goríbolla, Allah jalla jalaluhur lore cirik no rakíbolla, Allar formani goríbolla, Allar noformanittú dure táibolla. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah jalla jalaluhu jinnotore insanore hoó de honó goroz loi no bana, illa ekkán goroz, Allah ek zator ebadot goríbolla. Tóile zeéñtte niki Allah jalla jalaluhu añárare yíanolla banaiyé, añára rasta yíanottú ekká gorí dure zaile, noóile ebadot cúri diya zaile, noóile noformani gora zaile, tóile insanore zennanolla banaiyé yíanottú ki ói giyé? Hikmot fura noór. Allah banaiyé de hikmot yián fura noór. Toi Allah jalla jalaluhu Kuran Córifor mazé hoódde, "وما نرسل بالآيات إلا تخويفا." Iín hudún Allar ayat, Allah, azamote cánir Allah, ek zat, íbaye banaiyé de, íba faledde, íbaye, íba ek zat, ebadotor mustahik de, yián zanaibólla, bonda ókkolóre dhor gorá dibolla, e kisimma halot yián goré. Tóile háliya bóle, taban iín zahiri elóm loi. Allah jalla jalaluhur zodi fáisala óile dahá zaibou de. Tóile iín hudún asór Allaye bonda ókkolóre de de, yiáno Allar elómor ekkán kudurot. Bonda ókkolóre e kisimma elóm diyé de, iín gaibi elóm noó ze. Kiyá? Gaibi hoóde íba ze jiníssánor asór Allaye no dahá yiánor hotá hoón. Dóro, boiddo uggúaye hoódde hailla en óibo. Toi boiddo íbaye na asar zendilla niki Allah jalla jalaluhu, subhanallah, yehón endilla Allaye elóm ókkol diyé de Allar bonda ókkolóre, hoddúror mazé bel soler, hoddúror mazé hon thaimot hotún ki óibo, iín ót gorí faredde. Iín hudún Allar elómor asór. Iín gaibi honíkkar boyan no. Toi étolla iín boyan goitté honíkkaye eén hoi no faribó de, hailla yián óibo. Allar zodi fáisala óile, hókum óile óibo de. Lakin asóre dahá zar, iín Allarottú zanaiyé de. Tóile háliya fójor fáçile azanor thaimot beloré, zendilla niki sanor dóribo, endilla gonna, zendilla niki kusuf buli hoó. Toi zahér óibo de takriban 7ta bazibar agottú. Tóile 7ta bazibar 10 minot agottú, noóile 7ta baze, héromot 7ta baze cúru goríbo. Añára yó, añárar nobir sunnot mozin háliya kusufor nomaz foriyum incáallah. Tóile kusufor nomazor torika oinno nomazor torika loi forok, onora biiznillah dekíba. Dui lombor sobob óiye de, ze sobobor zoriya e jinis yián ó boni Adamor gunar zoriya. Insane zette niki Allah jalla jalaluhu banaiyé de ze hamolla banaiyé rastattú dur ói zaiboi, noóile ebadot cúri di, noóile naformani gorí. Allah jalla jalaluhu e kisimma jinis di fiçaibo, gúmot asé de íbaye thamobolla, endilla gofolotor rastat asé de íbaye ót goríyore uzu rastar mazé daibolla. Tóile hon kisimma gunar zoriya Allah jalla jalaluhu guccá buli hoiyé, Allah jalla jalaluhu laanot de buli hoiyé, Allah jalla jalaluhu e kisimma gunar zoriya endilla bonda ókkolor dhor lagabo buli hoiyé. Entu bútottu burai. Maiya morot ók, endilla morot morot ók, burai zahér ói zongói. Insane honókkan burai goittó honíkkar forba no gorón. Honó fikir sára endilla gunar mazé córik ón. Endilla cút hon, riba, cút loiyóre muamala gorón, Allah jalla jalaluhu narazi óibo, en hoiyé. Endilla manúcore zulum gorón, manúcor hukuk no don, endilla manúcor hók hái felon. Hodún guná, aziya jowal zette niki fottí zon bozonor maiya morotor átot ói giyói, dhoilla bodhoilla guná nuaccíl de kisimma gunar rasta kúli giyé goi. Tóile Allah jalla jalaluhu aijjó hók mac no óiya, añára kusuf al kamar óil de nomaz foijjí. Aziya age ín bout deriye deriye fúna zaito de. Ya uggúa bosór no za, duwá bosór no ór, hámaha fúna zar. Tóile ín beggún añárar gunar zoriya. Toi añára añárar góror gín hoói, añára ar foror hotá no hoói. Añár górot aññí bisariyóre ekká gorí sai. Tóile hodún guná añár bútore asé. Nizor gá nizor zati yián ana foribó dile dile mor gunár zoriya óiye dé. Añár gunár zoriya yián Allah dhor lagadde. Añí ó insán, hodin fán endilla gumrait tákiyum, hodin fán Allah hóñc dedde, Allah añáráre farotor mazé rakédde, Allar niyamot loi kene Allar naformani goríyum, nizor nofsóre nize hoói. Toi zeéñtte niki Rosulor thaimor mazé endilla kusuf óiyil, hodún maincé hoódde Rosulor fua Ibrahim alaihissalatu wassalam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fua Ibrahim moijjé dé étolla buli óiye. Tóile añárar nobi neiliyóre hoódde, "Inna ash-shamsa wal qamar." Endilla bel edde san, iín hoóde Allar hoóde diyan kudurotor alamot, Allar azamotor cánor alamot, ayatani min ayatillah, ze jinisor zoriya añára Allah ek zat asé de yián ót fai, Allah jalla jalaluhu iínor faisala iín aner, nizar, for gorer, andár gorer, hondilla hikmotor sáte, todbiror sáte Allah gorer, tóile iín Allah asé de yiánor alamot. Tóile iín hoóde honíkkar mootolla de, honíkka óiye de yiánolla bóliyore hoóde no, innama Allah jalla jalaluhu indi feçá de, bonda ókkole goltir mazé forile tarare yad gorá dibolla, tarare dhor lagaibolla, iín hoóde boni Adamor gunár zoriya. Tóile iín óile ki gorá foribó? Foóila cúrur mazé maf gorí diyó, onora guccá no óiyo. Añára ze ehsas mori giyói, zor tiyai de, kusuf óiye, sanoré gonna dórer, endilla beloré dórer, honó asór nái. Zar hamot ze zaigói farir kúci, zar gá ze zennánot asé yíanor mazé lagi táikki. Lakin Bukári Córif, Muslim Córifor mazé aiccé dé, faza'a. Faza'a mani ki hoi faron ze, añárar nobi tottorar hoódde, "Haza nabiyullah." Ibá Allar nobi, zennare niki Allah aman diyé, zennare niki Allah masum banaiyé. Ibá hafedde, hafedde. Fazi'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tottoradde, "An taquma as-sa'a." Kiyamot óibo buli dhoradde. Naam, yián ekkán kiyamot óibo de yiánor alamot. Kiyamot óibo de thaimot Allaye belor foorore andár gorí felaibo. Onora háliya kessú insanottú yián eborot anon sa. Allah endilla fooror thaimot andár gorí felai fare de né? Ibáye kiyamot ani fare. Tóile insane iín Allah dhor laga de ki kiyamotor yad gorá de debo. Tóile ó insan, e halot óile añárattú dhoron sa, nizor gá nize añár guná ekkán óiye diya. Tóile aziya raitta goijjílam, yar agottú goijjílam, folanar zulum goijjílam, maincór muúntu añí kabil boni faijjí, añár hók hoiyóre loi felai faijjí, maincór muúntu íte hoçi giyói, añí taré hoçaiyí. Lakin Allar mazé tuñí hoçoiya no boniba, hoçiba de. Maincór hók adana adana. Wallah, cíbir, ek cíbir zodi honíkka honíkkar zomin háiye de óile, ek zorra bozorra, yíanor bóle hát zomin fan, Allaye bóle íbare goddanar mazé bóle jahannamot tuli dibo. Tóile añárattú nizor gá nize dhora foribó. Faza awwal amal. Dui lomboror mazé Bukári Córif, Muslim Córifor mazé aiccé, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame endilla e halot óile mottor nuwazor mazé tiyai zaitó, dua goittó, tokbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, endilla sodka, aró hobor azabottú fana saitó. Bukári Córif, Muslim Córifor hádisot Hozorot Aisha radiyallahu ta'ala anha añárar maye hoódde, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, tuáñra hoóde endilla sanok, endilla belok gonna dóijje de dekíle, "Ud'ullah", Allattú bec gorí dua mago, "wa kabbiru", bec gorí takbir goró, "wa sallu", nomaz foró, "wa tasaddaqu", tuáñra hoóde sodka goró. Ar uggwá rewayotor mazé aiyé de, tuáñra hoóde bec bec goríyore, aró añárar nobi amor goijjén hoi añárar maye hoódde, أمرهم بأن يتعوذوا من عذاب القبر. Allar nobiye